I nowsze prawdy o życiu. Wiecie, zawdy ślęczą medykową, jak ci to naisto jest ze tymi najbardziej wywołanymi filozofami. Oni wesołkie życie sztuderują wszystko naokoło, ani skorzy piszą ci ogromnucne książki, we których wykładają ta całko prawda o naszym życiu. I tak ci jest od Sokratesa, Bezborucha Spinozy, Immanuela Kanta, Martina Heideggera, Tadeusza Kotarbińskiego, Józefa Tischnera, do teraźniejszego Tadeusza Gadacza. I wszystkie ci one, ale nie poradzili wyduplikować tego, co ja sam Teroski by narządził. Wiecie, jest mocka prawda w życiu i ja ich sam wyrachuję. No mocka i bez tuż dejcie pozór, bo tuplowanie prawią nie byda. Biało dzieckowo kryjtka, blanknie związano zagadka dzieciństwa. Tory, takie ci bramki we sklepie, chociaż chopie nic nie pichnął, widzą się strachosz i że ona ci zapisknie. Wszystkie stare baby przy familioku poradzą styrceć bali i ze 3 godziny, ale we bance nie wystoją ani 5 minutek. Sprawiedliwość. Jazda na kole po napranemu, 5 lat heresztu. Molestowanie seksualne, 3 lata i to jeszcze bez zawieszenia. Potrza jednej jedynej funki, ognika, co by cołki las zgorął, ale potrza cołkiego pak sklika sztrachecli, co było spolić tego modernego grilla. Kiejo ludzie byda taki zabrany, taki bogocz, co by jednorazowym razir aparatem golić się na isto ino jeden roz. Kiedy ludzie taki byda. Taki Polsat. Oglądasz do kupy ze swoją familią reklamy, a tu ci łoros leci film. Nasza Polska. Sam tukej hopie bali i ten kryzys się blank nie udał. Najbardziej zabrany, najbardziej bogaty hop na świecie, Bill Gates, okrodo ci go aż 75% ludzi na świecie. A on tak by tak, jest jeszcze najbogatszy. Podawanie gehaltu, tego geltaku brutto, to genau te same, co podawanie długości ciulika do kupy ze krzyżami. Stary lozik ze naszego familoka nie ma żadnej szkoły, ale za piwo i laga gorzoły zrichtuje i prom kosmiczny. Odpoczywanie, te poczywanie we ochrunce, kejsik dla dziecek srogo sztrofa, a dyć każdy chocia chciałby te roski ze 2 godzinki tego śniku bez dzień, prawda? Mleko na piecu i noczeku. Kej ty się hopie obrócisz? Pytanie, które czeka wszystkich ojców. Mamulko, co to znaczy orgazm? Blank nie wiem, spytaj się ojca. Łacina, język mądroków, jedyny język, kajbali i gówno brzmi mądrze. Bali, kejby szajs papier miał i 8 wostwów, zołwi go złożysz na poła. Naszo autobana A4 do Krakowa. Jedyno na świecie jednopasmówka, za którą trzeba mocka bulić. Najlepszym dowodem na to, że w kosmosie istnieje inteligencja, jest to, że się ona z nami nie kontaktuje. Tesco. Nika indziej nie znajdziesz hopie wody letko niegazowanej za poła wertu. Jerzy Dudek, Podwilco, najlepszy zarabiający kibic,
Realu Madryt. Jak Poloki dukli korków na autobanach. Ano, nie wybudowali tych autobanów do Teroska. Zeks to ci jest hip, taki skok na bangi. Dodawo mocka adrenaliny, a kiej puknie gumin, moż opie przez rany. Jeśli już trzeci dzień blank nie chce ci się porządnie robić, to znaczy, że jest już ci szczoda. Twój Schinkbein to ci jest tako anlaga do znajdowania mebli w ciemnej izbie. Polska, jak mi chopie kupisz galoty, to ci zrobię loda. Azja, jak mi kupisz loda, to ci uszyja galoty. Chleb. Ludzie, chleb to nul marketingu, ale najsrogsza sprzedaż. Britney Spears, albo insza nasza blondina, jeżeli ci za karą śmierci zbrodzień albo inszy przestępca musi mieć przeca pouczka na zajść. Egzamin, prifum we szuli albo na uniwersytecie, na sieni każdy wmawia ci opie i że blank nic nie umie. Zoca i respekt dla rektora funguje ino w ten czas, kiedy szkolarze po usłyszeniu dzwonka dawają zwolo na zakończenie jego wypowiedzi. Paradoks seksualny. Idzie się chędożyć, gzić od 15 roku życia, ale oglądać obrazki ino od 18. Miesięczny czas ubawów i geltak są blank dosia podane. Jedne i drugie jest każdy miesiąc, a kiedy ich nie ma, to znaczy, że ktoś ich was diosecko wyruchał. Studenty pierwszego roka, gibemy się ich poznawać, bo tak warto się tracą. Kej mi się zemrzy, łosujcie moje prochy koletesko albo inszego supermarketu. Będziecie mnie w ten czas nawiedzać każdą niedziela. Wiecie, pieniądze szczęścia nie dawają, ale dozwalają wygodnie być nieszczęsnym. Mały palec przy szłapie jest ino na to, co by bardziej boleściwie prasknąć się łobyfy. Studencko-klapsznita. Studencko-klapsznita to chleb poszmarowany nożem. Pieniądze ze twojej pierwszej komunii. Do dzisiaj człowieku nie poradzi zmiarkować, kaj ci się podziały. Nimfomanka to tako baba, która jest pragliwo na seks tak często, jak einfachowy hop. Polskie pieniądze. Ino sam uno złoty mogę być szczybny. Albert Einstein pokopił, co fizyka zaginął ten czas. I to jest prawda, gadają studenty. U nich po 30 minutach od napocznięcia jest już 7:05. Ten moderny feminizm, wiecie co to jest, nie? Ma naisto swój fajram w ten czas, kiedy trzeba wesmycyć szrank na 8 sztok. I rzeknijcie mi teroski, jeśli filozofia nie jest gryfnistą nauką, filozofował Eugen z Pnioków.